Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika, Ya Habib salam salam alaika, salawatullah alaik. Ya Nabi salam alaika, Ya Rasul salam alaika. Disebut bila bang tak TV pertama kelas bila bang habis bang baca pun doa pun dibacakan, Allahumma rabba hadhi da'wati tamah wassalatil qa'imah ati Muhammadan lil wasilah. Kalau tuan-tuan perasaan, wasilah di situ tempat yang baik. Sampai sekarang tuan-tuan dapat perhatikan, berilah kepada Muhammad SAW tempat yang baik. Oh, itu tempat baik, rumah ke, istana ke. Tuan-tuan ada pernah dengar tak? Ada? Tak dengar, nanti dengar. Bila ada bang kat radio, terus doa. Terjemahannya apa? Tempat yang baik. Itu dari segi bahasa. Wasilah itu tempat yang baik. Nabi kita itu wasilah kita. Wasilah itu tempat, sebaik-baik tempat untuk kita dapatkan iman, dapatkan ilmu, dapatkan macam-macam. Itu wasilah ni. Maknanya tanpa Nabi Muhammad kita tak ada, tak dapat dah. Tak dapat iman, tak dapat ilmu, tak dapat amalan. Karena satu-satunya sumber Nabi Muhammad. Ya? Kalau yang kedua Quran kita tahulah, tapi itu semuanya menerusi Nabi Muhammad SAW. Kadang-kadang diistilahkan dengan syafaat. Ya. Syafaat. Dalam Quran disebut walillahi as-syafa'atu jami'an. Syafaat itu kepunyaan Allah. Seluruh syafaat itu kepunyaan Allah. Tetapi dalam ayat kursi Allah ada sebut man alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnih. Siapakah orang, siapakah manusia yang boleh bagi syafaat kalau tidak karena izin Allah. Jadi Nabi Muhammad itu adalah Nabi dan Rasul yang terakhir yang telah diberi keizinan oleh Allah syafaat, untuk bagi syafaat, untuk memudahkan kita faham. Seluruh kekayaan, harta kekayaan, siapa punya? Siapa punya? Allah punya. Betul tak? Betul. Tapi ada tak Allah bagi kekayaan pada manusia? Ada kan? Sehingga digelarkan jutawan, ya? Hartawan. Jadi sama macam tu syafaat tadi. Nabi Muhammad itu diberi syafaat oleh Allah secara khusus. Kalau kita nak minta bantuan keuangan, kita minta siapa? Orang kaya kan? Orang kaya kan? Adakah kita nak minta derma pada Allah? Ya Allah, kita nak besarkan surau ni, perlu duit 1 juta, kau turunkan dah. Adakah itu? Tak boleh. Jadi kita minta derma pada orang kaya. Jadi berkenaan syafaat kebaikan tu daripada Allah, ya, daripada Allah, kita akan dapat menerusi Nabi Muhammad. Syafaat ini kadang-kadang diistilahkan dengan barakah. Jadi syafaat dengan barakah itu sama. Apa cirinya? Bila sebut syafaat barakah itu sama, apa cirinya? Ada 3. Pertama, kebaikan yang datang daripada Allah. Pertama. Kedua, kebaikan itu bertambah-tambah. Yang ketiga, kekal.
sampai hari akhirat. Jadi Nabi Muhammad itu adalah wasilah kita untuk dapatkan iman, dapatkan ilmu, dapatkan amalan, dapat apa saja. Semuanya melalui Nabi Muhammad. Karena itulah kita akan dapat kebaikan daripada Allah yang kekal sampai hari akhirat bertambah-tambah. Dalam Quran kan ada disebut, siapa yang bersedekah itu, satu saja sedekah ibarat macam dia tanam sebiji benih yang tumbuh 7 dahan. Satu dahan nanti keluar 100 buah, itu 700. Itulah itu yang nama barakah. Itu namakan kebaikan daripada Allah yang kekal sampai hari akhirat bertambah-tambah. Jadi Nabi Muhammad itu adalah wasilah kita untuk kita dapat kebaikan daripada Allah. Mesti beriman kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi kalau dah tuan-tuan tahu, saya ulang macam ni, saya nak ajak tuan-tuan memahami ayat tadi. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yawmal akhirah wa dzakarallaha katsiran. Antara kita mungkin sudah mahir sangat terjemahannya. Kata kunci dalam ayat ini ialah uswatun hasanatun. Yang selalu diterjemah apa? Contoh toladan. Contoh toladan yang baik. Tapi sebenarnya ayat ini untuk kita memahami yang sebenar, selalu ustaz-ustaz menerangkan ayat ini diterangkan secara umum. Sedangkan ayat ini kalau kita nak faham, dapat kefahaman yang sebenar, mestilah dipahami secara khusus. Itu dalam bahasa Arabnya. Umum wa khusus. Takhsis wa ta'mim. Takhsis itu makna khusus, ta'mim itu umum. Sebab itu setengah ustaz dibaca tak habis. Dibaca begini je. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Habis. Ini umum. Kita pun lega. Kenapa? Bagi kamu, pada diri Rasulullah SAW itu ada uswah hasanah, ada jan, ada harapan untuk dapat uswah hasanah daripada Rasulullah. Kan ini peluang bagi kita. Jadi bila ustaz baca, ustaz tak ikut kita lega. Oh, kita akan dapat uswah hasanah daripada Rasulullah. Ini umum. Sebenarnya ada ulama menegaskan ayat ini khusus litakmim. Sebab apa? Di hujung ayat itu, liman kana yarjullaha wa yawmal akhirah wa dzakarallaha katsiran. Nak dapat uswah hasanah pada Rasulullah itu mesti ada 3 syarat. Kan khusus nih. Pertama, orang mukmin itu maukan Allah. Kedua, maukan kebaikan akhirat. Yang ketiga, fikir banyak-banyak. Orang tarekat, alhamdulillah. Betul tak? Siapa belajar tarekat, alhamdulillah. Betul? Betul kan? Sebab orang tarekat, fikir banyak-banyak. Betul tak? Tadi berapa saya buat fikir? Berapa? La ilaha illallah berapa? 1000. 1000. Sebab itu ada yang ngantuk tadi. Tak apalah. Ngantuk-ngantuk dalam fikir. Jangan ngantuk di luar fikir. Jadi kita ni tuan-tuan tak ingat pun dulu masuk tarekat ni nak dapat uswah hasanah.
Tiba-tiba malam ni kita beritahu orang tarekat ini ada mempunyai 3 syarat ni. Pertama, zikir banyak. Yang kedua, mahukan Allah. Doa munajat kita apa dia? Ilahi anta maksudi. Betul tak? Ilahi anta maksudi. Ya Allah, tujuan hidup aku hanya engkau saja. Wa ridhaka matlubi. Keridhaanmu yang aku cari ini akhirat. Saya nak tanyalah, dulu masa ada tak ingat nak dapat uswah hasanah? Ada tak? Tak ada kan? Anak belajar je lah. Tapi malam ni saya bagi tahu orang-orang yang beramal belajar tarekat ada 3 syarat. Ya Rasulullah, mahukan Allah. Yang kedua, yaumal akhirah, mahukan kebaikan akhirat. Yang ketiga, zikir banyak-banyak. Zikir banyak, mau Allah, mau akhirat. Baru ada peluang untuk mendapat uswah hasanah yang khusus daripada Rasulullah SAW. Faham tak khusus umum tu? Faham tak? Satu sekolah ada 30 orang guru. Seorang guru besar. Guru besar itu khusus, betul tak? Guru besar itu guru, tapi dia guru besar, dia khusus. Yang lain bukan guru besar. Jadi kan guru besar itu khusus. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, kita diberi keuntungan oleh Allah. Bila kita masuk dan belajar ilmu tarekat, beramal tarekat, rupa-rupanya Allah kurniakan kepada kita 3 syarat untuk mendapat uswah hasanah daripada Rasulullah. Uswah hasanah yang macam mana? Yang khusus. Karena kita bila masuk tarekat berzikir banyak-banyak, mahukan Allah, dalam naqsa beri ilahi anta maksudi wa la maktubi, dan zikir banyak. 3 syarat. Sebab itu jangan tinggal. Malas-malas pun tak apa, asal jangan tinggal. Kata guru saya Imam Ishaq, malas pun tak apa, memang kita malas. Tapi mesti zikir, walaupun sikit. Ibaratnya kata dia, pipe kita tu, buka lah sikit. Satu hari menitik sikit-sikit pun tak apa, asal buka. Jangan tak buka. Maknanya, mesti buat zikir. Takkanlah tak mau zikir la ilaha illallah, ya. 40 kali lepas solat, ya. Saya mengajar banyak masjid. Imam yang kebanyakan imam dia buat tak ada juga lepas isyak, tapi 40. 40. Ada yang rajin 70, rajin lagi 100. Itu top lah 100. Jadi macam kita ni zikir lah, ya. Jadi kita balik semua tadi, kita telah dikurniakan oleh Allah, sama ada kita sedar atau tidak, untuk dapat peluang uswah hasanah yang khusus. Sebab setiap ahli tarekat dia telah dapat memenuhi syarat yang Allah tetapkan. Liman kana yarjullah wa yawmal akhirah wa dzakarallaha katsiran. Mahukan Allah, mahukan hari akhirat, dan zikir banyak-banyak. Soalannya, jadi siapakah di antara umat Nabi Muhammad ini yang telah dikurniakan oleh Allah uswah hasanah selain daripada ahli tarekat? Jawabannya ialah sahabat. Jawabannya ialah sahabat Nabi Muhammad SAW. Kenapa? Karena mereka ni hidup bersama Nabi. Mudah untuk dapat apa tadi wasilah. Dapat syafaat Nabi mudah. Kita ni zaman kemudian lebih 1400 tahun. Kalau pengenalan kita, kalau ada satu surat, kita xerox kali, 2 kali, 3 kali. Dakwat pun kurang. Akhirnya yang 1400
halaman 1400 tu dah dakwah dah habis. Macam itulah pesan syafaat Nabi pada umat akhir zaman ni sudah nipis, sudah tidak kuat seperti dulu. Khalifah Umar tu benci sangat pada Islam, benci sangat pada Rasulullah, musuh nak bunuh. Tapi bila beriman, cepat keadaan hati Abu Bakar itu berubah 360 derajat. Daripada benci, kasih sayang pada Rasulullah. Itu untung para sahabat ni untung. Tapi di antara para sahabat ni ada yang khusus lagi. Ada yang khusus lagi. Dapat uswah hasanah. Disebut dalam Quran. Dalam ayat 190 dan ayat 191 surah Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ayat ini dah selalu saya baca. Dua ayat ini Allah ceritakan segulungan sahabat Nabi digelarkan oleh Allah dengan gelaran ulul albab. Apa yang mereka amalkan? Yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Terus berzikir. Berdiri ke duduk berbaring. Apa makna berdiri duduk berbaring? Sepanjang masa lah. Sepanjang masa. Masa jaga, masa tidur. Wa'ala junubihim itu tidur. Saya dah terangkan, hati kita ni kalau kita latih fikir Allah, secara otomatik dia boleh sebut Allah, walaupun dalam tidur. Tapi kalau tidak biasa zikir, duduk dalam majlis zikir pun hati tak boleh zikir. Betul? Betul kan? Kalau bukan ahli zikir, duduk dalam zikir macam kita tadi, hati pun tak boleh zikir. Kalau ahli zikir dalam tidur pun, walaupun dia tidur seorang, hati terus Allah. Otomatiknya. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Rasulullah macam ni kan? Rasulullah itu sentiasa zikir hatinya. Jaga maupun tidur 24 jam sepanjang masa. Ini sahabat ni ulul albab. Jadi orang yang orang yang berzikir banyak ulul albab. Zikir dan tafakur, itu gandingan amalan. Zikir dan tafakur. Terus. Mereka berzikir mau apa? Mau Allah. Kita berzikir ni tuan-tuan, apa yang kita mau? Allah. Dalam Quran disebut, masa ke Islam di Mekah, ini Allah ceritakan macam mana mereka berzikir. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatrudil ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal 'ashyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, engkau jangan halau, engkau jangan bubarkan orang-orang Islam, sahabat-sahabatmu yang selalu mengerumuni engkau itu, ya Muhammad, atas desakan ketua-ketua Quraisy. Abaikan saja, biarkan saja desakan mereka, ya Muhammad. Orang-orang Islam sahabatmu yang mengelilingi engkau itu sentiasa menyebut, mengingat nama Tuhan mereka Allah.
sepanjang siang dan malam, yuriduna wajha, yang mereka mau Allah. Ingat sahabat Nabi bila berzikir yang mereka mau apa? Allah. Jadi sahabat-sahabat Nabi ini berzikir banyak-banyak. Yang mereka mau Allah. Bila mau Allah berzikir banyak, tentulah mau kebaikan akhirat. Cukup. Jadi kita nampak para sahabat itu sentiasa berzikir, mengingati Allah, banyakkan zikir yang mereka mau Allah dan hari akhirat. Sebab itulah para sahabat itu dapat uswah hasanah yang khusus, terutamanya golongan ulul albab. Cuma sekarang saya nak terangkan. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Kalimah fi Rasulillah. Kalimah fi ini maknanya dalam. Maknanya di dalam. Di dalam diri Rasulullah. Kalau sebut di dalam, lawannya luar. Betul tak? Betul tak? Saya nak pergi faham ni, saya takut tuan-tuan tak faham. Allah suruh tengok yang luar supaya dapat ilmu luar. Bismillahirrahmanirrahim. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wa ilal ardi kaifa sutihat. Mengapakah manusia itu tidak mau melihat dengan mata kepala bagaimana unta dan binatang-binatang lain itu dijadikan? Tengok dengan mata ni dapat ilmu yang zahir. Betul tak? Bagaimana langit itu ditinggikan, bagaimana gunung ganang itu jadi pasak bumi, bagaimana permukaan bumi ini dihamparkan oleh Allah. Ini kan Allah suruh tengok luaran. Dengan apa dia? Mata, kepala, guna, akal. Faham? Bila kita buat, tengok binatang, tengok langit, tengok gunung, tengok apa ni, permukaan bumi, kita pun dapat ilmu mengenal Allah. Kita pun ucapkan subhanallah, maha suci engkau ya Allah. Tetapi selepas itu Allah suruh tengok yang di dalam bumi pula. Di dalam bumi. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan di dalam diri kamu tidakkah kamu lihat? Ini di dalam diri ini lain daripada di luar. Wa fil ardi, dan di dalam bumi. Wa fil ardi, dalam bumi. Yang tadi binatang tadi, langit dan apa tadi itu di luar. Wa fil ardi, dan di dalam bumi. Kalau kita melihat dalam bumi dengan mata boleh tak? Boleh tak? Tak boleh. Dengan mata hati. Nak guna mata hati kena banyak fikir supaya dapat izin daripada Allah. Mata kepala kita ini memang sudah diizinkan. Selagi elok kita boleh guna. Tapi mata hati mesti dapat izin khas. Orang berfikir bertahun-tahun, ber-20 tahun pun kadang-kadang tak dapat izin lagi. Bukan susah. 20 tahun ni nampak susah sangat. Bukan susah. Kenapa 20 tahun tak dapat? Karena ada
pantang larang yang telah dilanggar misalnya. Kan saya dah cerita ya, seorang murid Abu Jazid Bustami. Dia kata, Tuan, saya ni dah ikut Tuan 30 tahun. Saya rasa tak ada banyak perubahan macam dulu juga. Abu Jazid Bustami kata, kalau engkau beramal 100 tahun lagi pun tak berubah. Pasal apa tu? Kenapa Tuan? Kalau saya nak berubah macam mana? Boleh. Pakaian yang kau pakai ni buang. Beli pakaian orang biasa. Sebab dia anak orang kaya. Kereta kuda kau tu buang. Kau jangan kaki. Kau jangan tunjuk kehebatan awak, ya, kekayaan awak. Awak wajib berjual di pasar. Tapi jangan jual barang-barang yang dibeli oleh orang kaya. Jual di pasar sayur-sayur yang hanya dibeli oleh orang-orang miskin saja. Mungkin pucuk paku lah. Tapi sekarang orang kaya cari pucuk paku. Sebab dia baca apa, pucuk sayur, pucuk paku ni boleh begitu, boleh hilang sakit. Jadi orang kaya dah berebut sekarang. Jadi saya nak terangkan tadi, laqad kana lakum fi Rasulillah, itu di dalam diri Rasul. Uswah hasanah ni tuan-tuan berkait dengan percakapan Nabi ini zahir. Berkait dengan perbuatan Nabi ini zahir. Ini semua orang senang dapat. Berkait dengan akhwal Nabi kita, akhwal qalbiyah, hal keadaan hati Nabi. Ini ya uswah hasanah yang batin. Macam mana Nabi percaya pada Allah, macam mana Nabi taat kepada Allah. Yang ini di dalam diri Rasulullah yang batin. Hadisnya orang semua boleh belajar. Aku wali. Amalannya nampak boleh belajar. Tapi akhwal, hal keadaan hati ni, faham tuan-tuan? Hati Rasulullah hidup. Macam mana kita nak dapat hati yang hidup macam hati Rasulullah? Itulah uswah hasanah. Mesti ada 3 syarat. Karena itu sudah saya terangkan. Zikrullah lil qalbi kalma'i lis samaki. Zikrullah bagi hati itu seperti air untuk ikan. Betul kan? Bagaimana ikan kalau tak ada air? Jawabnya mati. Bagaimana hati kalau tak ada zikir? Matilah. Jadi nak dapat uswah hasanah yang ada di dalam diri Rasulullah ni tuan-tuan, mesti ada 3 syarat. Mau zikir banyak, kita sebut zikir dulu. Zikir banyak-banyak, maukan Allah, maukan hari akhirat. Kita sudah, langkah kita sudah betul, ya, di atas jalan yang betul, track yang betul. Tinggal lagi kita malas ke tidak saja. Ini satu rezeki besar tuan-tuan. Bukan rezeki kecil. Lalu usah-usah syarat tentang uswah hasanah. Nak jadi ibu yang baik, nak jadi bapa yang baik, nak jadi anak yang baik, nak jadi menteri yang baik, semua dah kita. Tapi malam ini saya nak ajak tuan-tuan nak dapat hati, ya, sifat-sifat hati macam sifat-sifat hati Rasulullah. Iman yang kita warisi daripada Rasulullah, ya, keyakinan kita kepada ilah, kepada Rabb. Allahu ilahun, Allahu Rabbun. Saya dah terangkan itu. Keyakinan kita kepada keagungan Allah,
keyakinan kita kepada kesempurnaan atau rububiyah Allah yang membentuk apa? Sifat kehambaan kita yang sempurna seperti sifat kehambaan Rasulullah yang sempurna, yang membentuk ketakwaan kita seperti mudah-mudahan seperti ketakwaan Rasulullah, yang membentuk tawakal hati kita mudah-mudahan tawakal kita seperti tawakal Rasulullah, atau kita dapat warisan daripada Rasulullah. Pergantungan hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala, inilah yang kita mau. Yang ada di dalam, di luar ni senang saja, ya. Nak berpakaian seperti pakaian Rasulullah senang. Sekarang ada mula dikaji macam mana pakaian Rasulullah senang. Tuan-tuan ada baca tak? Ada dibuat kajian sekarang macam mana pakaian Rasulullah sebenar. Ada saya baca serban tu dia kata bukan pakaian Rasulullah. Tak betul, tidak tahu lah, saya terbaca. Sekarang ada capal Rasulullah, sehingga tayar kereta pun dibuat bunga macam capal Rasulullah. Itu semua luaran tuan-tuan, ya. Yang kita mahu, yang Allah suruh, yang Allah ingatkan, laqad kana lakum fi Rasulillahi, sesungguhnya bagi kamu pada diri, di dalam diri Rasulullah, di dalam uswatun hasanatun liman kana yarjullah wa yawmal akhirah wa dzakarallaha katsiran. Jadi kita nak dapat uswah hasanah dalaman diri Rasulullah itu, memang dah sepatutnya, karena kita sudah baiat, sudah ditalkinkan dengan tarekat, ilmu dan amalan tarekat, dan kita pun beramal, setengah kita sudah bersuluk. Jangan lepaskan peluang, ya. Ini ayat Quran itu, ya. Jadi dan dengan itu kita dapat makna uswah hasanah di dalam diri Rasulullah yang khusus. Kalau guru tadi, guru besar, betul tak? Guru besar sama guru-guru lain semua sanjung dia, betul tak? Ibu bapa pun tahu bahwa itu guru besar sekolah kita, guru besar. Ini yang khusus, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun. Laqad kana lakum fi Rasulillah. Saya tadi terlupa yang nak terangkan, wa fil ardi ayatun lil mukminin. Wa fil ardi ayatun lil mukminin. Kalau tadi suruh tengok binatang, langit, gunung ganang, permukaan bumi, itu dengan mata kepala semua orang boleh, tetapi wafil ardi ayatun lil mukminin, dan di dalam bumi itu terdapat tanda-tanda yang menunjukkan kewujudan Allah, keagungan Allah, kesempurnaan Allah sebagai Tuhan. Lil mukminin, bagi orang yang ada ilmu yakin, ilmu dalam hati. Ilmu yakin itu ilmu dalam hati. Hari itu saya dah terangkan ilmu itu berapa? Ilmu itu berapa? Dah lupa dah. Rasulullah kata, al-ilmu ilmani, ilmu Islam itu dua. Ilmun sabitun fil qalbi, satu ilmu itu yang tetap dalam hati. Fadzaka ilmu nafi, itulah ilmu yang memberi manfaat dalam hati, meneguhkan iman, mendekatkan kepada Allah. Wa ilmun fil lisan, satu lagi ilmu di lidah. Fadzaka hujjatullah ala ibadihi, ilmu di lidah inilah yang Allah jadikan ukuran untuk menentukan nasib seorang di akhirat nanti. Kalau baik masukkan surga, kalau jahat masukkan neraka. Itu dua. Tapi
Wa fil ardi ayatun lil mukminin. Nah, di dalam bumi itu terdapat ayat-ayat yang menunjukkan tanda-tanda yang menunjukkan wujudnya Allah, keagungan Allah, kebesaran Allah yang dapat dilihat, disaksikan oleh pandangan hati gurungan orang-orang yang dikurniakan oleh Allah ilmu yakin. Mukminin itu ilmu yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalla law ta'lamuna ilmal yakin latarawunnal jahim. Betul kan? Wahai orang-orang yang giliran dunia, asyik kumpul hati siang malam. Kalaulah kamu ada ilmu yakin, nascaya kamu nampak neraka. Nah, barulah kamu tak mau kumpul harta lagi. Karena tak dapat ilmu yakin, tak nampak lah. Jadi ya, wafil ardi dan di dalam bumi. Sama juga. Laqad kana lakum fi Rasulillah. Dan bagi kamu di dalam diri Rasulullah, bukan di luar. Kalau di luarnya apa? Kata-kata Rasulullah, perbuatan Rasulullah. Dalam diri. Iman Rasulullah, keyakinan Rasulullah. Ya. Kesabaran Rasulullah, tawakalnya Rasulullah, sifat kehambaan Rasulullah, kasihnya Rasulullah terhadap Allah, kasihnya Rasulullah terhadap umat ini dalaman, semua dalam. Nah, dapat uswah hasanah itu mesti ada 3 syarat tadi ya, mau karena Allah, mau karena akhirat, zikir banyak-banyak. Dan ahli tarekat, orang tarekat memang sudah diletakkan oleh Allah dalam track yang betul. Tinggal kita ni saja rajin atau tidak. Okey, cukuplah ya. InsyaAllah kita sambunglah akan datang ya. Berapa ni? 10:14 cukuplah. Saya janji setengah jam tadi. Dah lebih pun. Ada yang nak tanya? Jadi insyaAllah ya, uswah hasanah yang zahir kita dah dapat. Ya, amalan Rasulullah yang zahir. Ya. Doa-doa Rasulullah, kata-kata Rasulullah kita dapat. Yang susah dapat ialah yang ahwal qalbiyah. Sebab itu tarekat itu, kata Syirjil Jani, apa dia? At-tariqatu hiya as-sira muhtasalis salikina ila Allah min qat'il manajil wa tarakki fil maqamat. Tarekat itu ialah jalan mujahadah yang khusus yang dilakukan oleh golongan as-salikin yang terpaksa menempuh berbagai destinasi. Destinasi apa? Akal, destinasi syaitan, nafsu, akal, roh dan sih. Sampai ke dalam sih ini lah khutbul manazil. Wa taraqi fil maqamat, dan meningkat makom-makom. Sabar, syukur. Daripada taubat, sabar, syukur, khauf, rojak, zuhud, tawakal, redha, mahabbah, zikrul maut. Ada 10 atau 9 makom. Itu semua akhirnya nanti dapatlah tadi uswah hasanah fi Rasulillah yang dalam. Yang luar senang, yang luar senang. Yang luar pakai kopiah ikut Rasulullah. Sebab Rasulullah tutup pada, betul tak? Tak tutup, tak ikutlah. Yang luaran senang, yang dalaman itu susah. Memang biasa gitulah ya. Pasal apa? Yang dalam itu perlukan pandangan hati. Pandangan hati kita terhijab. Apa 5 hijab yang saya selalu sebut? Yang pertama, zulmatul syaitan. Yang kedua, zulmatul nafsi. Ketiga, zulmatul kauni. Keempat, zulmatul ghaflah. Yang kelima, zulmatul hafawat. Itu 5.
Jadi sekolah ya, kalau tuan-tuan tak ada nak tanya, dekat ini saja. Ada tanya? Tak ada sekolah. Jadi setakat ini saja. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.